Kau whai aku ko kele kaunga ngā ili mea li wai. Me ia ka o stress line. Ia who cares, ah. Ia malo lava, malo soifua. Ia whaatalo whaat. Mo laua fionga. Ia po o ele tau sala po le mana ia wa mawhai o na viu mai le video. Ah, video le wha. Ai whaasili sili lava. I lo wanganga malo whaalo alu te leo te whaatalo whaatu i ta mama tina matitua. Ia o susunga i whaafea ngainga o lato whale tua. So o se whata whaitau langa i so o se no fuanga e. Tu e whaare ni lanu nangi. Wha o atua i whaatalo wha ia. Ai mai se fo ia isi o tātou atu no o Samoa. O lo o iai ia le fionga le li i pale mia e whaafewhea. E whaafewhea o na whaangalo. Ah, ia, toka. E aso ama le tala fia e uia. E iai fo ini nai tala whaanua noa. Ah, ia ole o langa le na. Ia whaatalo whaatu fo i siona whaletua. Ai maise o le a inga kapineta a inga minista o la tau whale tua matausi. Ia, ma le loa a tua le pale mene. Ah, ili mawhaina ka ke musu fo ka ke whaakalofa mapela la ka alofa whaapiko. Ia ai whaakalofa kuai ia lea wha i lo o tupa. Ia malo o tau mamalu. O kau mawhai lava, ia awange i umi ia se kaimi e alu le whaakalofa. O ngā e whai fui o le ngā, o le ngi, kusa le wingo le ngā kala. O ka e yanga o Samoa Samoa wa uma o ngā kofi. Ia whai ngā kāfu i lama whai ke ia lea wha. Ia awange ia se sasi o lea wha o le mea lane ngā. O le ka mawhai e lea wha i kipi fo inga le i lalo langa wha a kālofa. I ngi i sasi fo i se upu. Ia o ngā whai ki o inga mai ei fo i leo le whai video. Ai ta waina o wha apea aku i lo wanganga ma lo wha alu tele le mamalu o si o tata watu no. Ia whaatalo whaatu. Whaatalo whaatu. Ia e ngai mea fo i mea ka ua. Awange alu ese. E mea ka ua le o ke mangao. O ke mangao e whaailoa aku. Ia, i ringi mea maka ukia. I kei fo o whaapea sisi. Po a fo ia mea lea whaale la kau whaasoa mai. Ia, ai o ke fia o mua i lau malanga le ango o walu ai birth ia o te iloa. Tu a tele o tau fo i po o sila fia. O ke iloa e ke le live i lunga o le Facebook. Ai o le o ke kaumawhai. E ku whaakasi live ngā ia mangai videos. O la umalanga i birth. Nā ia fo i post mai i lunga o la o channel lea. Ia ko sila ai fo i le maanga ia fo i o le ngā fo i ku o Australia. E se fo i le makango fie. A wa o la kai mi mua le i birth. Ia na o walu e mafuta fo i masia o whanau. Wa muwa ku le ngai ku. Ia le ngala lea sa la inga. Nga o aku ia lea whailu ngai birth. Ia ke lea la ia videos o ngā fo i le whai mai ei la o whaasoa muli ngā wailunga o le channel. E ke le ngo kalangoa ai.
A wā fo ele ka penga ko o le whaamalanga tenu i le ngika usanga ia o leanga penga o ia aku ai le siku o leanga o ai o yaku e a fo e subscribe mai i le ka channel ina ia mawhai o ngā ausia ia le afe le o subscribers ma le wa umale alu afe lua lima o la e wha au pe upea ia i le va le langi ma le lano langi ia o ke masalo ia i ke le a unisi e wha le fia o ngā wha e wha mai e wha isi silo o lo uleo ia o le a e laka mea la a whai aku iai o lo ka leo ngā ka wha ngau mai maika ia a le la wo ka mo fai ia o le fo yo ke kakalo e fo i mai se si leo e ka vave aku fo ngale a wala wa fa mali e na o lo to fa fufunga ia male mai mo mai fo ia o le ala ke fia ava ko ia sa o fa fe kai kele awa o le mali e fo yo ngi subscribers ke lo o te sema last year lua lima o ngā lua o vai aku o le fa se lau lima fiku ia o va ko e sau i lalo i le fa se lau kusa e alu fo le pe o le yo fo le e alu fa apia o longa winga e ka ngakala subscribe nga alu lea koe o mai koe ave ese koe unsubscribe o ke le malama pe ese o ke alu o subscribe o la le lopo waka yo o se fulu wafe ia ka ngaka yo ke subscribe bai compare la i lalo i fo le afe le ia o subscribers no va pelea baby o le contents ele fia le contents o ele fia la ukala i la ukala ngoa o maka upu o topics o mea fa penga pele fia onga o le fast se o ko ke fa penga o ngei fo yo ke aluanga le subscriber a ke le o ki kilo po se fast po se eta pipi pa wale kanga o ke koe unsubscribe bai o le kanga le sa fai mai ia upu ele au mai le ia longa ia mafau pe fa apia mai ma ngai ia o lau video ai fa kope la kiki mai fo ngale ia okay accepting ngale nga le se problem nga ye ke I like it okay fia lai au mai le feedback ia ngo ngalu e le a le ko nga ko mingi fo le wa ki nga o saulo fia moi o kuai kele me kuai le kaukala ia me fa penga ia onga o wilo ai lia e kasi ale video le ngo vai o video le ngo kala ngo ai e akangi ai o le fast ngo fa pelo le o longa winga o le siva enga le si kule onga ko mengia onga la fo fa longa mai o ai kele o fa yengi kala o kele o negative o le la ko fo site ia e pe o mea ia le la alu lo subscribe e ka upe ia fa pe nga ile fa se lau ia anta 450 ia o sau lo fai lo la video muli anga ia o le mea la le ngai fi avatu fa aftai tele fa afetai la wa nga umale video nga yo vai kuloa wa luifo lava ia o lewo o le fa se lau o ngas fulu mon tupu oka ia a mai lola yo se paki ia nga wale lua paki awa lua times 10
Nanga ia whaatai lava, ia whaatai tele lava, i le lango mai i la u channel, o le ngi ai kau mawhai a kua o ngā, o le mindset, a vei wasa o ala o maki. Ngā langa kope la u video ngai runga, ngā wilo ai ngā o ke sau lo fo i ngai mele poni, o ke strako ai le kaini. O ngā, e le ngaka, e kele a mea wa o kele o whainga ruenga. Ia ai kele ia o appointment e kele o appointment e alua i o kaimi ia usau fo i lea whainga i whea fo i le whale. O le isi mafua anga. E kele le whaalawe lawe. A wā e ia siau whaana o e whainga ruenga i a whape a makalea o uli ia e maanga wa kusara o ke mingi o le whale. Ia e lea whainga wale ko ki sila mai. Ia o le wawhai ako la o video le kongolo poku. Se ilonga la e whai whape ngā ianga. Ia ai whaatai lava mo le subscribe. Whaatai foi mo le ko meni. Lo fia ia o vai au foi. O lai ko mai ngai ko meni foi lele. Ka ngangi foi ngai heart. Ia po se whaatai lofa. Doesn't need to be long. Ia whaatai lava e mawai kako fisa o ka inga foi lele ia. Ngō kali aku foi lea pea o ke free loa ia. Sa loa kali aku loa whakawani whakalofa foi. Ia ma acknowledge aku le ko mingi mai. Ai la le sea maka upo le fia makala o le wa uma o ngā saunia ma create ia upese. Ako sila i la o video ngā mua a maka ia u whaaso whaapea. Ngā la i le sea o video. Le wha makala mai, le wha makala kua ia, i lo fo i o langa kupu ai, ia o a onga, se ia o ai ngō usau i whafo, ia. Ole mea ka wala i la whaasoa, mantua fo i ole AI, ngā langa o ka ua video ngā le wha makala ia lo fo i o langa o ngā, o lea e whaamalau mai ai fo i au ka lengi, o le sila ka lengi le i kongu, e le leila o kusi solo, ia aka ko mawhau iei, o le kusi solo, e kaulea ia se ngā ma le kusi pese, kusi ngā fo i le leo, o se lyrics o se pese, ia e le lei fo i lo leo, o le si fo i au ka lengi ngā le whaasoa mai, ai, e awala e whaaseinga o le kaimingi, ia, wale o koe kusa le leo le sa iei, ma le leo le wa iei kaimingi, ia e whai, pe fo le wale mawhainga koe ko, so a se pese ia umi, ia, wale o koe mawhainga o le leo i lunga i le mawalunga e maasangi ngā o i le leo, ia a o le ai, e seki a le pese ia i ngai leo fo ia le mawalalo, o le soprano mawalalo, pe a le mawalunga kele, ia wa e usu ale i, ai whaalunga kulo wa arua i runga, ke e awa arua koe pa uma i lalo le i, koe pa uma i lalo, ia pa uma ia, i le mea awa i le pa urua pese. Ia e whapea ngāla usu pese le ia i kaimingi. Ia, e kele a mea, ia fo ngale, whapea fo e pese, ai halu lunga le i, ia, pa uma i lalo, ia, pa u fo i le o loko, walkanga ka pese ia, so se leo e ngā lofia i loa le whaki o le pese, ia ngā e oso mai ana, ia lea, e oso mai ai le leo ke i loa e whikaui, e le pa urua i le pese, e whapea ngāla o pese le iai, e kusa e uma e se pese, ia ua wha leo o ke usu ai, o le i, o le o loko, o le tena, o le malu, i le pese a e kasi, e whapea ngāna i pese le wālu, e māko ngei le ua, o le age.
ua le o koe kusa le leo pa wale mea ia ua o ka mawhainga fo inga le o le melo te o le o le melo te ia o le pese ia a wangi pa ulua pe fesuisu ia le leo ia pa u kongu a le mea e le pa ulua le pese kusala wa o la fa makalanga i manko fo ila le ai o le ufa makalaku inga ia a fa apea ke wa ko ka wangi ai ia o nga ko mala le mafuanga wa o so ai fa o nga lo le ai o le ai la le wa mafai ai nga create ai ia o pese a walanga wa ia o ke fia ai pese o ke fia ai pese o ke fia ai pese o ke fia fa alongolongo i le kele o pese mai kako i ngā i tama fo i matina i o alo mwhanau o lo o i aile kāling ma o lea wa sala lau solo lako o pese ia o mā kongi ngale au whaasisi la fo i lea wa fia ho aku e usu se pese a wale o koe kusa le leo o ke loa ai anga ka kele mai ia ke loa anga whaapea e saiengi kupe ngā vai kaimi ia ma songa fo ye ya inga yengi ka pese le nga fo i vai kau ya fa ave lavi i le ingi kupe ya e ka kele lo fo i pe fa fianga maka nga mia ya onga ya ka koma ku fo nga le nga le mia na nga no ye le ma fo fa wa o le ye i si mia lo fa ta wa ale atu o le nga au mai nga mai aka ko ngilan lan ma ku mai le mea lo fa ka e le atu ai fa au ngai lo na o langa ale fa ko a ma waifo wa fa waifa fu ko e fa nga le o kai lo ai ka ma fa ala o ke le fo le ia o le ai la ia wa sa wa le ai ele ma fa ia ka ko nga control mea ia langa lengi mea ka ko o mea pa lang ia o le ala ka ko la ni le so e a wala fo le ia ma fai onga ko e refresh ma se a kule se ka lingi fo le wa ye le ai ma fai nga ma fai nga fa kingo ngi mea e ko la o pese vai mea o ye ku kingi ia o e kolu la ka mea fa ka ia wa yai le wa e kasi la le pese nga wai lunga ele o lunga la i le channel le ke fa so aku ai o le wa fa nga nga ma create ia le si channel o le channel la le nga o pese ia o pese mai le ai o lyrics o e kusi ia isi mea ngai e mawhainga usu e whainga whao ngā le ai iso se mea pawane mea ngā ale pea o kele isu e kele iai ai pea ke kango e ave le ai po o le ale mea e whaawinga e lau pese ia ngā pule ale o le ai ia e whaianga ia upo ma ia ai longa e maanga ia ngā mea ai longa ia o kele fia ia ui ele mea ngā a le wa ufifilia ia ui o ke kango a ue e kusi a wa upu ia e kusi la ka upu o feelings o upu ia ke whaonga e wha makala i o la ngonga o le ale ko e mawhai ele ai o ngā ia e whaingo whaapea aku e mawhai la ele ai ngala ngonga fo i la o ngā o upu o ngā o upu i pisi ia o ngā creator i loa o le pese sau ai loa e sau la le whaki e whai ale ai al whaki e kele kau ki ngā inga fo i pe kau walu sau mawhau e kau whai se whaki a sau lo le whaki e ka ki whaalongolongo kua lai le whaki a whaapea e o whaakasi a langonga oe i lau pese le whai po le ale
po le ale mea le whaianga i lau pese. Ngai whaalongolongoloa le whaki. Pe sau pe match, pe o whaakasi upo ma le whaki. Ia, a mai fo i la, a mai le AI, e pe lua pe kolu ia ko e ngā vision fo i ngā le sau. It's the same lyrics, lyrics a ia wa e kusia. Ia ai kau ese mai fo i le usunga, ia e sau le si leo o le fi meio, ai sau le si leo o le meio. O ngā la ke kango e piki fo po fea, po fea o vision ngā e ke fia ia. Ia, e fua i la ngonga o lau pese, e fua fo i o la ngonga, O lea fo e lau ke iloa e ese umakangaka, Wango kango ka aku i mako ai. E ka aku mako ai ngā e whamai. Mako a maka ngā ke le ngā pisi. O ke iloa, ai po o le leo, o le leo, le kangaka le usua, ia, a o upo ia, o ke iloa lai o ke ia i upo, O ngā o le ngā kusi e kangaka ola, kangaka ola le, le kusia. Ai e le kusia. E sawa upo ke whaalongo kua, Pike whaongo pe, e le pese ngō whaongo longo ai, pese whakaika inga fo ile le ngā, o le ai, e le o se pese, o le kangaka ngā wakula e sea mai, e a whaonga ia, a sawa le, ia upo le pese e le ai, e a fo. E pe ele make sense, pe ele make sense, pe ele o, pe wa lost fo ile le winga o le pese, le mea lai ke manga awai, ia, o le ese ngale ngā, ia, a o ngā la wailunga, e ese la le channel, but it's the same name, le wha o ngā alo wingoa ngā trimi le wha, ia, ai ese la le channel ngā wo, koma fai e fai le channel ngā o pese, ia, subscribe before isi au channel, e whaapalangi, e iei fo ia, e kasili pese sa moa o creatinga, o le pese ua le vanga kusi, lea ngā fo ia le si video i lunga, lea ngō whaia mai ngā i le video i o le paka, ngā la e pese ia o kaimi ngā whakua a makan kusi pese, ngā i le video ngā i ngā back in like 2 months ago, ngā i la o video i le channel leo ke kalangoa kuai, ia o le pese ia sina ma le tuna, ngā la i la o whaasa moa, e ese upu ngō kangoa wia kusi fo le ese ia upu, ai o le vision Samoa, ia ma le pese pālangi e winga ia sina ma le tuna, ngā o whaasawa i le mako ainga, ia le pese le a whaapālangi, e winga ia sina ma le tuna, ai whai mai langa ia feedback, ia o langa fo i opinion e winga le pese mai ia, alanga ele malama pālangi i ka kukala, ia ngō whai aku lei, oi, ai whawhewhea langa malama pālangi, pe a whai e le eise pese whapālangi, e whamakala kua i le story, e au ngā fōi, e malama i fōi le si pālangi, i le mea ngā amaka mai e le ngiu, a wā le ai whaasa moa kako pese, o ke le au kako pese e whaasa moa, ia o ke le loa po o yengi story, whapālangi, ia po i ai fōi se pese whapālangi, e winga ia sina ma le tuna, malanga whanga whao o tuna. Ia, o le ala wo kangoa uia o ngā kasi le akala, e se lo fia ia o ula ikiki, le ala ke makua i fua, o ke manga kua i ngā ia sina ma le tuna,
o le alango whapea i loa. Lau kangona e kusi e singa au, e le whapea o whamakala o ma le story a koa, langa e umikele. Ai nga o ngai wā, ai nga fo ile le mai ale amakanga, se ia o le unga, le amakanga o le kala ia, wha o ngā kukongu fo e ngai mea. Ai, e le mawhainga wha o ngale kala a koa e kusi i le pisi. E ngā o ngai wā e ngā kaua fo i i lo mawhauwhau. Ma ia fo ia i lo e pālangi. Le mafuanga le mea ngā mua maua mai ei le ngiu. A kalikongu lako. Ia whawhikai. A le kalikongu foi. Ia pule a lako. Ai ei la se lako story e iloa i le mea ngā mafua mai ei le ngiu. Ia pe o le mea ngā o kangoa uia ia o le sifo ia wala e a fo i wha iloa ko fo i si ngā story o maanga ia e se a kangaka o le si kangaka i whiwhia ia o le sifo i kangaka e whisilingi ia longa mawhauwhai. Ia whakasi ai la ma le o le vesen la whaasa mua. O le whawhika uli le iai o le kaule mangingo. O le kaule mangingo ngisi upu. Ai ala e kakau o ke iloa a whaalongo le e kangaka. E nga ke mawanga le wingo le upu le upu sao le whai mai. Ai le a wha nga awa o le la post umai au ia lyrics. I lunga o le description o le video. So e maua umana ia ia fo i se le afia pisi. Ia o ngai video a maka. O video a maka. Fa o ngai fo i lea poko wasau. Fefe i whainga laulang. Ia e peo mea a o e pese sa moanga wai lunga o le e winga isi o kako akungu. Ia o le sifo i au ngā. Ia se e promote ko e fo isi o tātou atu nuuma. Wai ke lea ia kangaka o lalulangi. E le oilua si o kako kama i motu o Samoa. Ia e whaianga i pese pālangi a kaua ngā express a koe ia langona fo o lo kusia upo le pese. O le pese maali ngā o kango create mo pingi o dangunga fo i express ailo o walofa i o mākua. Ia malinga luenga. Ai walu le kuskusingo le pese. Ke ia wakoe kamawhaia ue koe li liu fo i lea ia upu. Ia fo ingale ia whai. E apalai mo kako uma. Kako uma wa ke langunga. O ulanguna. E whaape ngā languna. Malawa kako ngei. Kako ngei mai Samoa. E winga inga yo kako mākua. Kako mākua wa whai ilangi le fo langa. I le kauma whai mainga o kako o langa. I le o langa ia e amu ia sa ola lele ia sa maua mea ma ia o ngai ingala e iai masi ingale ngop sa wai. Inga yo mākua. Ia sa struck wai. E ola i le ele. E ola i le whaakoanga, i le kalo, i le kaamu, i le ufi, i le whawhie, whai ako whawhie, i le kauanga, sa ia si o ki ngā, ia manisi fo i o tina, i lunga o maunga, e su e me ke le kauanga, sa ue le kauanga, ia o koko, o popo, o le kele, o lima, fo inga le pe iai kaimi fo inga le pe la le kaimi ngei, le wa maua ia mea, o ngei mea uma waka maua, o le kele o ngei mea, ele i maua e oka i ka mākua, ai, e pe o mafua anga ni ngā o manga o ai e kui e tile pese, le pese o walofa anga mai na i mo ngai o mākua
i le sacrifice. Ai o ke ua alu o whapea o le ai. O langonga ngi e apalai i le kele o kama whailoa e liliu le pese. Ia become our song. Ia ai mai se. Ele ngalo si o tata watu no. Ia whamali aku le wake e awa wa whai langa vilo le wake e awa kangi e kulunga i. E pe e ka ulo makua. Ia e langona ale. E langona ale alofa. Ale alofa muti vale. Wale sele. Ile ngaluenga. Ile lako ngaluenga sa. Ia ai u ilea e. Ke loa. O lai. O lai fia. Awa o le mea kongu alia. Ngā lai o ngā kaumawhai. Ma sacrifice. O le manga ngā au. Ia awange I kako wola pe o le o langa la sa o lai. Ia o ke na ngonga. O se whaasoa le ngā lingi yaso. Ai wa ai le channel ngā. O le dreamy le a wha. Ia wha pesisi o le ale winga. Ia o le mea nge ngā le dream. Ia o le kele au isi dream. Ua achieve. Ua kaungu. Ai pela e kau iai ma le dream lea o le fia whaku pesi. Ma le fia pesi. Ia ngā, sa wailo le pese fo lele. Dream. Ia ngā. Ia o le kelea o ngā isi dream. Ia ngā isi dreams o kaungu. Ai o isi fo I dreams. Ia o le ngei lava e dream. Ia ai e pe o na whaaso atu. Na ua I le pesi. Le ingoane ngā e kasi ngā e alua I le channel ngā. Kusala o le channel nampa atu le ngā. O ke le manga o ke whaaso aku whaapea I lunga o le channel le ngā. O ke manga o ngā o pese a. Ai wha o ngā le channel lea. O ke kalango aku ai. E winga I pese. Po si pese foi. E whamakala aku ai foi mafua anga wa. Wa mafua ai o ngā create lea pese. Ma lea pese. Ia ma whamangaku aku ai ke oko. E ko ke subscribe bifo. Nga alelua subscribe. La ua iai I lunga o le ngā channel. O ngā o le whako a whai aku ngei le pese. Nga whako a postanga po le pese. O le si mea. E kele a mea ngō manga au e koe ad. E whaalele ia ki le video. Po le ad le o le lyrics. Ia ai o le ele o ia lo malama kele. I le whaaki ngonga o le vaenga le ngā. O ngā ia ka I ka mea ia. E ka ke sawa I ka ia. O le mea la o iei lo ka malama. I le ngei kaimi. I le whainga o le pese mua le ngā. Ia malilie. O te iloa foi. E ia e fia I le pese. Ia e iai foi o le a whai kio I le pese. I wai e le sa le ngā mea. There's always something positive and there's something negative. O ke manga ola, e au mai le negative I se au wala fo I le e fesosoangi e yaka ika. Ai le o le au mai I le ko inga mea fo I le e pese, put down, pe e wha mawala lo I ngā I laka kauma whainga, ai e manga o mia e au ia le feedback o le ase feedback e prepare ia au I se sifo I pese I si pese wala o ke iloa a le o ka e au po ngā ngei e posta kuai le si pese le ia sina ma le tuna po ke posta ku le version whapalangi ia e au ngā fo I whapalangi ia se I
ke le aku ai mangisi ka haka e whaalongolongo ai. A wai mana malama i fu me whaalongolongo ai pālangi ia. Le lope whaalongolongo pālangi whapea. Ui, o fe e me ko ai sa mo o le asia pese ia. Ai, o lea expressa ko ai ma feelings. E winga fo isi o tātou fo ia tu no i se taimi. E ulu fale ai se kangaka fo i lea e le i o ai sa moa. Ia pila o pālangi makangaka mai se akungu. Pe ke u whaalongolongo ai fo isi whape ui. Fo walu fo i lai whaka i ka ingo walu se i o oi. I si lava e ngol lalu langi pe mo i upo al pese an mai ka i lea le pese mai. Ia whaalongolongo i le whapālangi o le sina ma le tuna. Pe ke u whape fo se ui, le ki o ala o le niu e ielonga o ngā maka. E ke walu e koe o le a koe kuko lunga e koe ki kilo le niu pe mo ia ngi maka o le niu pe. Ia, io koe ngā mea whape ngā. Se i whaalau kele, whaalau kele ako le malama o le lalo langi e winga i le niu. Ia e pe ia o ngā iaka i kāfu i lea mumu ngā vivi pe saura ngā upu. Ia ai o se kako video le ngā. Ia tāwai na o whape atu. O le afo i se upu ua sala. Ua le longo maali e po o le tauta maali i lau whaafofonga sa moa. Ia whaamangalo mai le a wha. Wa o isi lava kaini. Ia ele o iloa ele kangaka longa se ia. Po ele o iloa fo ele kangaka. E ia se upulanga ka o ele o longo maali e mawhainga wha o ngā isi si upu e whikau i malongo maali Ia ai o le video na le whai nei yaso. O le mea le lai ai. E posta kua le pese. Ia mo usawi i le channel lea. Le channel lea e wha mala māku foi. Ia pe iai foi ni se ko mengi mai. Ia po le a se ko mengi ia e a foi e fia i loa po le o le a lava se mea fia fesili ai. Ia ai longa o angi fesili. O mea uma wakako i loa. Se wa ngā fesili mai e se pālangi. Ia e mawhainga kali a kua ia i langa ko mingi. Ai o le kele au kai mi o wa whaasoa whapea. Ia e whaasoa kua i lunga le channel lea. Ia a whai o e mai mua mai. Ai e ke le subscribe i lau channel lea. Ia please subscribe. Ia ma ko mingi. Ia ma like. E ngalo ale ka ko like. Ia ma share. Share aku. Ia whapie nā fo i lai le channel lea. Ngā waka au o Dreamy Lea Fa Music. O lona winga. E ngā o musika. I ngā o pese a. Oi, ke wangalo. Vai. E le ai seisi. E le mawhai o ngā whaia mawha o ngāle e ai. O le taimi le nei. E kako ke o mailoa e wha o ngā kako la ngonga kusi a o e mawhauwhaunga maulangonga. Awa e ngā o omia create. E le koe ki ngā ingara ia o e kau mawhauwhau po le ase whaki. Po le ase whaki e pu e sa ua ai le whaki. Ai fua fo ila le whaki e au mai. I lo kuskusinga o le lyrics. Ma upolo o whaongai le lyrics. E ka ua kele. Inga ia au mai e ai le whaki. E o whaakasi maulangonga. Ia e peo se experience ngā le waa makanga o wiloa. I le mele o le AI. Kusa o le waka ko o whaakasi a malalangi. Ka bui cheni whaakasi malalalangi. Ia kako ka mawhai e kau ke catch up. I le mea le wa i langi kaimi ngei. Ia e au ngā kele i a mākongi wangongofo le whale.
wale o ko yengi pepe o kausi se vanga grandchildren. Yeah, I always ele fa apia fo yo kai mi mai ka ke mafu kai ma grandchildren. Nga o nga i ko la. Ia ai ku upea ka meki kausi la ko ma ku a wa ye kai mi alu alu ia o loka ko le ko fo i mai. Ai o lo o mafanga fanga pea le mafukanga fanga ngi maulako makua. So o le au ngale nga o le aua fo i le Spain o makako kaimi makako grandchildren. But we all know we love them in our hearts. We love them. Ia o ngai lo le lo fo i pe alu alu fo i. Ko fo i ngai la ngonga I ko kongu le AI create mai ese pese winga I ngai a kako grandchildren na ia ai la fa angata I se langona ma se fa asua le fa pe ona o fa yatu o ani upu o te ngangana o le tauta mali I lau fa fofonga ia la fo inu le ai na fa mangalo mai ia le fai video ia manuia lava lo waso fea lava o iai o fea lava o le ni la langi o lo o au mai ma au mai wai ia fa manuia le atua to fa so I fua